Amek truḥeḍ, telliḍ dinna ila Kanada? Xaṭi, yella Lliɣ i Marseille. Truḥeḍ ɣer Kanada. Bac ad yesɛu lxaṭer, bac ad yesɛu le contact avec sa pays en direct. Yelli ɣer Kanada. Alors ixdem-d, yeskcem-d l'internet s axxam bac ad yesɛu un contact direct. Ah, bac ad heddrem par Skype. Voilà. Netta d yemma. Tura theddrem bien akkenni, tettwaliḍ, k-id-tettwali normal. Ttwaliɣ. Oui. Ttwaliɣ, thedder-iyi-d, arrac d imecṭaḥ. D lɛali. Tura tettɛiceḍ di Fransa. Yettɛic di Fransa, yettɛic di... Truḥeḍ da. Ɛaceɣ depuis 47 di Fransa. Ttuɣaleɣ-d ar tmurt, sɛiɣ arraw-iw. Oui. Ttuɣaleɣ ar din pour les soins. Soins. Oui. Tettdawiḍ din. Tura yelli. Acḥal di leɛmer-ik tura? 56. 86. 86. 76. 86. 86. 86, tixriyen. Allah ibarek, mazal lbaraka. 24 janvier 86. 26. Oui. Ar 24 janvier, ad tɣelqeḍ 86, swaswa. Oui. 24. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Est-ce que d tamurt i d lɛali neɣ d Fransa i d lɛali? 24 1 26. Yenna-yak anta axir, ma d tamurt-nneɣ axir neɣ d Fransa axir? Wallah, anda tluleḍ, ma tzemreḍ ad tt-tkerheḍ. Tzemreḍ ara, ha? Ar tamurt-iw. Daymen akka i d-yettawi wul-ik ad d-tuɣaleḍ ɣer tmurt. Ah, bien, wallah, ncallah, dagi ara neḍru. Ncallah, ncallah. Ad soigner, soigner. D aya i k-yettawin ɣer Fransa, wama dagi axir. Je n'ai pas de médicaments, tetteɣ la madeleine. Aḥeqq Rebbi ɣer ṭṭelba. Afarmasyan, ay d-yefk, la cachet d'aspirine vitaminée. Yenna-yi ttaḍsaɣ. Nna tayen, yenna-k ula ma nesɛa-tent akk. Oui. Acu ara xedmeɣ? Ma ɛyiɣ i deg Iṛumyen. Ɛyiɣ i tmurt Fransa, i 47 ar ass-a. D acu i txedmeḍ akkit, txedmeḍ lluzinat? Xedmeɣ dans le bâtiment. Xedmeɣ matière plastique. Xedmeɣ citoyen. Xedmeɣ restaurant. J'ai fait un peu tout. Donc, tcotiziḍ mliḥ. Dans ma vie. Ma tcotiziḍ mliḥ, tettaɣeḍ mliḥ. Il est en France depuis 1947. Allah ibarek. Non, mois de mai 47. Mois de mai Fransa. Mois de mai 47. Di tefsut. Xellṣeɣ lbabur 13%. Aḍebsi di tḥanut 4 duru. Oui. Yaxẓer tura anda tessaweḍ. Tura wanda tessaweḍ tura. Anda tessaweḍ. I dayen. Mais ça va, nettqabal-itt, akken yebɣu yili lḥal. Yella lxir Rebbi, ça va. Lḥemdullah ya Sidi Rebbi, tteffɣeɣ, ttwaliɣ, ttwaliɣ acemma, am imɣaren. Ad tt-isdum Rebbi, ncallah. Voilà. Ay isdum Rebbi, ay iẓri d imeẓẓuɣen. Ncallah, amin. La mémoire. Ncallah, amin ya Rebbi. Amin ya Rebbi. Akka, tanemmirt. Aṣaḥit. Aṣaḥ, Allah yesahel.